Terseru dia ki nu sa ta ben panha kel trenu li New Bedford. Nu sa ta sai la di Providence, nu sa ta gia 45 minutu, dipôs pa gia pa tras 45 minutu. I N skodje faze-l ku nha primu ki el sabe ma el sabe trena pa txeu ténpu. I óra ku ta trena ku el, é un algen dja ki ta pô-u preson, dja ki ta fla-u, ta puxa bo, más un, más un, más un. N ta ba trenu mi sô, ta trena normal, mas bu ta meste di un algen pa pô-u ta da kel extra. Pa da so kel 10 ka bali pena, ten ki ta da kel 15. Si sa da pa da mas 5, ten ki ta ratxa mas 5, you know, pa rezultadu ben mas rapidu. I na kel 3 mes li, kre puxa mas riju ki N pode. Munti ves N ta sa ta panha un xis tenpu di konsistensia di gym, alguns kuzas ta bai tortu na trabadju, na vida, algun kuza ki ta mexeu kabesa, ta poi un poku stresadu, den bu ta para. Ma dja N nota un kuza, é midjor bu ba gym, gym ta. djuda-u deal ku kel prubléma di midjór manera. Pamodi óras ki bu ta faze un kuza ki é duru, ki é gym, puxa pézu, poi bu korpu na dór, nton kes otus kuzas di vida ta fika-u más fásil. Un sinplis prubléminha pa bu deal ku el ta fika-u más fásil. Óras ki bu ka ta trena, kualker prubléminha ki ben ten tendénsia pô-u ku stress i bu ta deal ku el di fórma diferenti. Nton é kel-li ki nu sta li ta faze. Nu sta trena independentimenti modi ki tudu kuza sta. Nos gym ten ki ta mante konsistenti. Alimentason tanbe N sa ta mante alimentason konsistenti konsistenti. Oji labanta N toma un fruta, batidu di fruta, so ku blueberry, strawberry, kes kuzas la. Toma-l ku agu, é kel-la ki N sa ku el ti gosi na bariga. É inkrivel óki N ba kaza banhu na kel 3 dias li ki dja N tenta trena, modi ki N sa ta faze nisisidadi más midjór, modi N sa ta oia rezultadu na 3 dia. 3 dia di dor, 3 dia primeru dia N faze perna, ti inda perna sa duem. Onti N fai petu, oji N faze straight cardio, so cardio. I ke kel video ki nhos sa ta ben odja a sigir li, mas dor bu poi na bu korpu, mas dor bu puxa na gym, otus prublema di vida ta fikau mas simplis bu deal ku el. Otus prublema, alvês nu ta fla nu meste xinti dretu pa tudu kuza sta alinhadu pa nu ba gym, ma mintira, bu meste ba gym pa djuda-u deal ku kes otus prubléma ki ta parse, pa djuda-u handle kes prubléma di midjór manera. Tudu algen ten prubléma, tudu algen ka ten vida rétu, prubléma di dinheru, prubléma ku mudjer, prubléma ku business, prubléma ku tudu kuza. Nos tudu ten. Vida infilismenti nunka é ka un linha rétu, sô di sabura, sô di, sima ki minís ta poi na Instagram, kel-li é mintira. Tudu algen ten prubléma ku paga renda, prubléma ku everything. Nton, meste ba djin pa bu sabe deal ku kes prubléma la. Pa bu sabe ten disiplina na labanta sedu pa ba bu trabadju, pa trabadja kontenti, pa bu ri ku pesoas na rua, pa bu poi puzitividadi dentu bo, pa surround bu kabesa so di bons enerjia. Ora ku sta na kaza ta kume tudu diskontroladu, ta tendénsia pa bu fika mizerável, tendénsia pa bu fika negativu, pa bu fika ta ponta dedu pa otus algen, ka ta djobe pa bu propi kabesa. Sa dexa nhos odja nha trenu oji modi ki foi, ta spera ma nhos ta gosta, nhos kunpanha-m na kel jornada li di fitness journey, minis, nu sta djuntu la família. Hi.